Takulandirani pano pa Malawi News 24/7 pandikupasani zomwe Atolankhani Anafunsa kunsonga ujana pangisa zipani zosusa boma. Osayiwala kupanga subscribe, like komanso share kuti nkhani zambiri zisamakuponyeni. Ndiye nonso poyankha ndi pempha mwina anthu amene sanayankhulepo kuti akuyankheni ndizo afunsa ngati ali okhonzeka kuyankha funso limenelo. Ndiyeno tiyamba bwanawo mayiwo ndi bwana aba. Mutazitchula dzina lanu ndi nyumba imene mumagwira ntchito. Zikomo kwambiri, dzina langa ndi John Paul Kayuni, ndachokera ku Zodiac. Ndimafuna mwakamba fundo zambiri, mwina mafunso atatu sakwana. Ndiye mutatilola kuti mwina tifunse mafunso angapo. Atatuwo pepani mutikhululukira. Funso loyamba. Akuluakulu nonse muli kutsogoloko. Ulendo wa Msaka, Akaliati, Amkhito, Amathanga kumaletoko. Ndimafuna ndikufunseni mukuti acheya ameke atule pasi udindo chifukwa chakuti ndi m'bale wa munthu amene ali wandale. Kodi inuyo mukuyembekezera kuti kutsogoloko ana anu asazakhale pa udindo wa mtsogoleri wa meki chifukwa chakuti inuyo ndinu andale lero? Mwina mutatiyankha pamenepo. Funso lachiwiri mwanena kuti ampesi akumeki atule pasi udindo chifukwa chakuti ali connected ndi MCP. Atani achita chani ampesi chimene chikuonetsa kuti ali connected ku MCP? Mutatifotokozera titadziwa. Komanso ndimafuna mwina pa nkhani ya kampani imene ikukambidwa ya Smart. Dzina likundivuta kutchula. Ndimafuna mwina kufikira lero ma procurement amene akuchitika kumeki ndi zina zotero iwo amanena kuti akungotsatira malamulo amene anakhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo. Enanso kutsogoloko ndinu aphunga nyumba ya malamulo munakhazikitsa nawo malamulo amenewa. Kodi kusinthaku ingasinthe ndi meki kapena nyumba ya malamulo kuti zinthu zisinthe pakayendetsedwe kachisankho? Funso lomaliza. That's a lot of questions, sir. Nanga simu yankulaso zambiri. Ndiye mwina tingolekeza momwe. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi. Ndipo ndikuyimira ITM Online TV. Mwafotokoza bwinobwino kunena kuti muzina mwa zimene mukufuna kuti pakhale independent IC auditors, company ya Smartmatic isagwire ntchito, make chair komanso CEO ndi procurement manager tule pansi maudindo, ndipo ngati izizi sizitheka pakhala ma peaceful protest amene apange shutdown dziko. Mumbiri ya dziko lino timaona kuti mtsogoleri amakhala ndi mphamvu zambiri zonena chimene iye wafuna. Mwachitsanzo mu nthawi ya Malemu Bingu wa Mutharika ananenapo kuti olemekezeka Amkhito sapepesa kapena sachoka pa udindo chifukwa zimenezi zimene mwina iwo atafuna. Tingotengera chitsanzo kuti zonsezi mwapempha zakanika, peaceful demonstration ija yakanika. Inu ngati anthu amene mukafunira zabwino Amalawi amene akuonerani, Amalawi amene akumverani pano, zonsezi zakanika. Kodi Amalawi akavote kapena asakavote? Funso lina, mwayamikira ntchito imene anagwira Justice Chifundo Kachali kuti anayendetsa zisankho bwino. Kodi ngati opposition mungakondenso kuti patakhala njira Justice Kachali abwererenso ayendetse zisankho zimenezi? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Dorica Ntenje kuchoka ku Malawi Post Online. Ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilokhuza tinene kuti apapa mwayamba mgwirizano ngati zipani zimene mabwera pano. Chachiwiri, mwauza ameki kuti pasanafike pa 21 apereke mayankho. Akalephera muli ndi masiku amene muapatse ogwirika bwinobwino kunena kuti ngati ultimatum kuti akuyankheni. Zikomo. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewo. Ndi apemphe amene angachite volunteer kuti ayankhe mafunso abwana oyambiriraja. Volunteer alipo ngati?
the issue of the make chair, conflict of interest, my involvement bambo mpesi ku ndale asanabwere ku meki ndi nkhani ya procurement ya malamulo ndimakumveserani bwana ngakhale sindi malemba ali ready kuyankha mafunso amene onda. Okay. Zikomo kwambiri chair, ndimati ndiyesereko kuyankha mafunso omwe anafunsa bambo Paul Kayuni okuzana kulembana ntchito pa chibale. Ntchitozi anathu ifeyo amene tikugwira ntchito za ndale atha kugwira ntchito ndithu, koma ntchito zake umaziyang'ana kaye. Pali ntchito zina zoti zimaneneratu kuti amene mukumulembayo akhale impartial. So ngati kumeki amachita kuneneratu kuti munthu amene akukatenga mpando umene uja asakhale ni makalazi ngati meta akhale kuno kutsogolo kuti kumadziwiratu kuti uyu ngwa Ford, uyu wa DPP, uyu ndi wa UTM. So kuyankha kwathu ndi kumeneko zintchitozi tiye ndizionesesa, komanso tikafika pena pake pokula kwambiri chisanzo tili nacho. President athu a Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi anawo, ngakhale mbuyo mutakhala atsogolera akuluakulu sitinamvepo kuti mwana wa uje amuyika pa mpando waukulu ayi. Zimene amaopa zinthu ngati zimenezi, conflict of interest. Nkhani yachiwiri ndi ya bambo mpesi, nkhani imene siniyankhula kwambiri chifukwa nkhani imene ili mkhoti. Ifeyo a DPP tinachiona kuti chinali chinthu chosayenera bambo mpesi kutenga mpando umenewu ngati chief executive, ndipo tinakadandaula ku khoti. Tikukhulupirira kuti akhoti nthawi yawo ikakwanira atipasa yankho lomwe tinawapempha. So sitinena zambiri, umboni wambiri tinaperekera ku khotiko. I think chair ndilekere pamenepo. Zikomo. Panali funso lokhuzana ndi kuti akusatira malamulo a procurement. Ndingonjezera kuti posatira malamulo a procurement aja pamafunika kuti muzisankha malingana ndi cholinga chanu. Ndiyeno ngati mufuna kumanga msewu wopita ku Mzuzu chokera ku Lilongwe, simungatenge kampani yomwe sinamangepo msewu uliwonse. So pamafunika kuti pochita procure achite procure kampani yomwe ili ndi integrity pakuyendesa zisankho, osati kampani yomwe ili disreputable poyendesa zisankho. I think yankho lake ndi limenelo. Achiwiri haja munafunsa mafunso oti ndiye mutani, ngati savomera mutani takuyankhani kale, ndipo musayese kuti awo ndi masanje takuyankhani. Ziko lidziwanso kuti sitikusewera. Munali ndi funso lachiwiri tandikupuseni. Yankho lakuti tikufuna chair wa MEC amene ali neutral. Basi no name to it, just chair wa MEC amene ali neutral. Zikomo kwambiri. Munafunsa so kuti mmene mwasonkhana mu ndi alliance. My reporters inu mmene mwasankhira muli apa nonse nda Zodiac. Basi ifeyo tikakha zolinga za National Legislation Bureau ndi achipani china chilichonse. Ndikhulupiriranso titakumana ku Crossroads kumene ni munaliko. Chair wa CMD anadandaulaso chimozimozi. Publicity Secretary wa MCP anadandaulaso chimozimozi kuti mbali ine yakudo anthu sanachite yani sanalembesa anthu okwanira. Ndikuti amene Jason nda opposition meta kumana pano tikumana ndi zolinga kuti zimene tufuna ife za National Legislation Bureau aliyense nzonkhunza chipani chilichonse. Zimene takhuza ndakumana ife pano aliyense zokhuza chisankho ndi okhuzikaso wina aliyense. Ndesina kumane ngati za alliance.
pano sina kumane ngati za alliance kumata kumana kunena kuti za chisankho zikukhuza wina aliyense za National Election Bureau zikukhuza sonda wina aliyense. Imafuna tinene pamenepo asogoleri ndinu mati anthu akapanga alliance kukufunsani mmakana ngati inu panalibepo musakavomera alliance inena akapangidwa kudya bwanji mwabwera mwatifunsa kuti kodi alliance ilipo inatha kapena koma inu munali kuti munali konko mmene makuitanani sina kuitana kuti kupanga alliance takuitana tikamba nkhani za National Election Bureau komanso za chisankho chimene chichitika 2025 nde tikamakuitana ku misonkhano tisamayang'anizane mkamwa kuti tilusamawa mtundu wanji muzilemba zokhazo zimene ife takutanini takuza ndipo we respect you osalimene kuti kumeneku ndekuti akupangako za alliance yayi za alliance pano palibe koma tikambirana zogwirizana kuti aliyense m'Malawi muno atani alembese komanso tupanga zogwirizana kuti chisankho chikhale chachani chamtendere ndimene tikambirana pano mangofuna kuti mwamva bwinobwino kodi ngati sazachitike muzapanga chani ife munazo kuti tikumana tikambe za National Election Bureau pano ngati ndeti zakuuzaniso zikomo kwambiri. Zikomo ana wina anafunsanso kuti kodi zonse mwakonza apa ndi madimandi amene mwaperekawa zikalephereka ndiye munazapitirira funso lanulo koma tati tinene mmene takhalira kunomu zolephera izo pa vocabulary mchosepo chifukwa timu ili zolephera palibe chifukwa chake tati zonse tachita demand pano they are non-negotiable ndi chizungu chimenecho ndiye kuti palibenso zokambirana nchifukwa chake sitikuti tikuperekaso mwayi kuti kaganizeni ameki kaganizeni bwino ANRB ayi ife poyimira Malawi tikuti izi zitheke 21 Oktoba isanatani full stop zolephera muchosepo. Mwachidule ndikuthokozeni inu Atolankhani nonse chifukwa chobwera kuzamvera msonkhano uno. Ndikuthokozeni amayi ndi abambo amene mwabwera kuzamvera msonkhano uno. Ndikuthokozeni inu akuluakulu a chipani zipani zosiyana-siyana zimene zabwera pano chifukwa chokhala pa msonkhano umenewu ndikuchita participate. Koma makamaka ndikuthokozeni inu Amalawi anzanga chifukwa chokhala tcheru kumvera msonkhano umenewu. Chifukwa zimene timakambirana apa mwatituma ndinu ndipo ndizokhuza inuyo. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi chakuti akudaliseni. Zikomo kwambiri.